Hola, ¿cómo están? Bienvenidos sean a un video más de el canal. El día de hoy tenemos esta información importante, información para compartir con todos ustedes. Justamente se ha reportado el siguiente suceso, el siguiente hecho en el país de Estados Unidos. Es así entonces que las autoridades y los ciudadanos reportan que últimamente se están viviendo situaciones extrañas como la aparición de diferentes fenómenos en el país de Estados Unidos. En esta oportunidad reportan que una extraña explosión con un ruido ensordecedor remece las casas y árboles en la zona de New Hampshire en Estados Unidos. Asimismo también se ha reportado que todavía se desconoce el origen de este extraño ruido que se produjo el día domingo en la zona de New Hampshire en Estados Unidos. Las redes sociales se han inundado de usuarios preguntando por qué se escucha este ruido ensordecedor. Algunos sugirieron que podría haber sido cualquier cosa, desde un meteorito hasta un avión de la Fuerza Aérea de Estados Unidos, que se está probando en el aire. Pero las fuerzas aéreas estadounidenses no han confirmado ni desmentido nada de este extraño fenómeno que estaría pasando en los Estados Unidos. Muy bien, entonces es así que las autoridades y varios ciudadanos reportan la aparición de este ruido ensordecedor muy extraño que está justamente sucediendo en la zona de New Hampshire en Estados Unidos. Se desconoce de dónde proviene este ruido ensordecedor que a continuación le vamos a hacer escuchar a todos ustedes para que nos dejen una opinión ustedes y justamente nos den su apreciación de dónde creen que estaría viniendo este ruido ensordecedor que está sonando en la zona de New Hampshire en Estados Unidos. Muy bien, les dejo con este ruido y espero sus comentarios justamente aquí debajo del video en la cajita de comentarios. Cuídense bastante, ya será conmigo, hasta la próxima.